Bak şeyimiz yok. Yakıt getiriyorsun bir de buzdolabı. Abi nasıl? Var mı bunu alacak bir araba var mı? Tamam da beni ilgilendirmiyor. Bunu Kargocu taşımak olan- beni de ilgilendiriyor. Beni ilgilendirmiyor. Kargocu olan sizsiniz. Tamam Ben haklısın, değilim. haklısın. Bunun git gelmesi Doğru mu lazım. yani? Haklısın. Şimdi ne yapacağım? Bunda arıza çıkarsa ne yapabilirim ben? Konuşacaksın geri isteyecek. Geri firma kabul ederse geri alırlar. Yani bu yakıt geliyor. Nasıl olacak bu iş? Buradakilerin de böyle gelmesi sakıncalı yani. Bu sonuçta gazlı sütlü şey yani. Yani bu böyle gelmemesi lazım. Onu işte konuşmam lazım. Büyük bir arabayla geldi yani. Ayağını yere koy. Çek kızım çek. Çek götüreceğim geldi böyle. Tamam. Çek. Çek kızım. Al bak görsünler çekin. Çek. Normalde benim bu taşıma şeyimiz yok. Bu gökler alıyor. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Görüyor musun? Öyle mi abi?